E sorpresa di mas grandi tabata ta, señor presidente, na momento ku nos a kere ku e situashon ta un konflikto pa loke ta trata partido por so, ata esei no tabata e kaso. Paso den gobièrnu tambe tabata tin ministernan ta ekspresá ku pa un òf otro motibu nan tampoko no por traha ku e minister. I esaki a bini ta reflehá, señor presidente, despues ku riba insistensia di partido red, minister Lampe, pa mi menshoné met namen genoemd, manera ta bisa, a bisa promé ku nos bai over Staten ainda, ban trata di wak nos por bin ku un mediashon manera ku ta preskribí den e akuerdo di gobernashon. Tambe nos a kana e kaminda korekto ei ainda pa wak kiko nos por logra yega na dje. Resultado, señor presidente, no di Alan Howell, no di Deyanira, resultado di e mesun mediashon, e mediation team ku red a para duru i proponé, a bin na kla ku di bèrdat e koki lo no bai. E relashon parse koki no ta bai drecha. Ami ta wak e fásil, señor presidente. Meskos ku kasamentu, si e parehanan no por biba ku otro, e relashon no ta bai, mester respetá ku e kos no ta bai, mester separá. Resultado a duna di e konseho di e di e mediation team ta bisa duidelijk, mi ta bai les'é un rato, señor presidente, ta bisa durante e reunion aki di komishon a haña un splikashon mas amplio, a wòrdu informá ku dia 24 di yuli 2020 tabata tin un reunion di koalishon MEP-RED-POR den kual e desishon a wòrdu tumá ku lo instituí un komishon di mediashon, pero di konseho pa konseha pa konsehá e partidonan aki enkuanto empase ku a surgi den e koalishon komo konsekuensia di terminashon di konfiansa dor di partido por den su ministro Marisol Lopez Tromp. Awor e punto importante pa pueblo skucha ta, ademas ku a base di e desishon di Konseho di Minister dia 24 di yuli 2020 por konkluí ku tur otro shete minister, señor presidente, tur otro minister ku ta e shete ministernan básikamente a duna un señal di no por sigui traha ku minister konserní.